Eccoci e bentornati sul mio canale Continuo il mio viaggio verso il Grand Master Prestige Oggi ci spariamo una nuova partitozza Dominio, sto cercando di fare più punti possibili Così almeno ci spariamo un altro prestigio Vediamo un po' in settimana Muori E che cacchio Perfetto, doppia per noi Doppia per noi E porco cane Ammazzatolo col cieco Mi sembrava tipo l'inna 45 da Da liconcina Ah, sta uno là sopra, sta ammazzatolo un po' No, lo vado a via io che ha rotto l'anima Brutto camper Che sei altro Mannaggia la tua miseria Oh, porco cane Che cacchio de mira pure io Quei due l'avevamo ammazzato bene Inizio sempre bene le partite E poi c'è un crollo atroce C'è E muori Brutto camper Perseghe Guardate Questo Sè da mappa a mappa Se lo faccio io con la connessione che mi ritrovo Proprio E muori Ma che è? Ma che cacchio ci avete? Brutti Immortali Che non siete altro? Guardali Guardali come stanno agli angoli Che schifo Che schifo Agli angoli si mettono E' andata in giro a pia le bandiere Corco cane Aspetta va Che qua Poi non vedo Se arriva qualcuno Guarda questo Che non è morto Quello ha fatto il volo E non è morto Non se n'è andato De sotto Incredibile ma vero Incredibile ma vero Mori Bronte l'anima Su Su Ah e ecco quello là Forza Guardate ma mica muore eh Mica muore quello eh Quello non muore per nulla al mondo Oh E che cacchio Guarda questo Mannaggia Intanto L'importante è che la stiamo neutralizzando Va Che sennò piano Punto Questa siamo la perdemo Oh Sì Vabbè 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 8 miliardi di colpi C'ha quel drone d'assalto C'ha 8 miliardi di colpi E basta E basta E quanti ce n'hai Miliardi di colpi C'ha infiniti Infiniti Vabbè Vabbè Inutile regà C'ha 20 miliardi di colpi Quel drone d'assalto C'ha 20 miliardi di colpi Sì Moria pure il cecchino a fare il professionista Ma basta Basta Sì Vabbè Pure il warbird Dategli qualche altra cosa Non lo so Dategli qualche altra cosa Stappia tutto Gli è stata affabia Non ho capito Boh Stanno a far ammazzare tutti quanti Stanno a far ammazzare Gli dappi a ste bandiere Su Gli dappi a ste bandiere Dai un po' Dai che l'ho presa Dai l'ho presa Porco cane Se me ce metto io Regà Se non me ce metto io Mannaggia a voi Mannaggia a voi Allora Allora Via Fiamo il giro da dietro Vediamo se riuscimo A prenderli Corri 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 Non ce la fanno Via Dovai Vieni qua Porco cane Comunque ultimamente sto scoprendo Quanto sia importante giocare col silenziatore Su dominio Perché è veramente importante Perché veramente almeno non si fa sgavare sempre il paladine Dategli qualche altra cosa Non lo so Fate gli prendi qualche altra cosa No ma Nel senso Fate gli prendi tutto Perché Questo è lo spirito del gioco Per prendere Tutto quanto All'avversario Mannaggia Per fortuna C'ho Invisibilità Così almeno già Non mi vedono Porco cane Stanno A venire qua C'ho paura Più che altro Che mi ammazza Il paladin Che partita tosta Regà Sono entrato in una partita Durissima Dove sto Giocando da solo Sto a prendere il bagnole Da sentire Non mi sono mosso Fino adesso Mi doveva Ma Se Mi sono mosso Porco cane Mannaggia La tua miseria Aspetta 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 Ha nato quello Ha nato là Ha nato là Forza Forza Qualcuno che viene Qualcuno che viene Qualcuno che viene Qualcuno che viene Bravi Bravi Tanto il nostro obiettivo È almeno far punti E questo fa Quello che vuole Fa quello che vuole Saltano Fanno Fanno quello che vogliono Certi E muori Eh vabbè Ne ho detto Ma c'è sta qualcosa Questo qua Regà Col cecchino È qualcosa D'assurdo Se lo faccio io Fidatevi Che non me muoio Non è manco Con gli santi Veramente E basta E basta Guardali che schifo Che schifo Regà Poi dici Perdi le partite Ma come cacchio Fa non perdere le partite Così Vabbè Vabbè che il nostro obiettivo È il Grand Master Prestige Però 13-18 Tiè guarda che cacchio 3500 punti E l'altri Sono tipo tutti entrati Mo' Hanno tipo tutti Abbandonato la partita Assurdo E vabbè Non si può fare Però 3500 punti Con round Non so affatto male Se continuavo così Andiamo sui 7000 E sinceramente Ne viene una bella partita Mo' Non mi interessa Lo sapete voi Che in radio È sempre stato L'ultimo Dei miei pensieri Ma Dato che dobbiamo prestigiare Il più velocemente possibile Bisogna fare Più punti possibili Più punti possibili E muori Porco cane Oh C'ha la tua miseria Oh A chi è andato Guarda questo Continuano a camperare Come porce Oh Regà Continuano a camperare Come porce Mo' Se la mia Questo sta ancora qua Sopra Se la mia squadra Si mettesse Di buona lena Guardate Questo Con sto cecchino Basta Basta Brutto camper Forza Guardali Guardali Mamma mia Vesventro da solo Vesventro Stavo qua L'ho ammazzata Sì Sembra di sì Sembra di sì E muori Ma quello è ancora là Sta Quello è ancora là E muo Arrascia la tua miseria Aspetta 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 No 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 E no No E no E no No E no Attenti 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 È quasi preso Attenti che è quasi preso Ed è presa Mamma mia Sempre da solo Regà Sempre da solo E ovviamente Mi incattro Perché non riesca a scappare Andiamo a prendere Regà Corri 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 Questo che faceva Sapere dove stavo Non l'ho capito Sinceramente Cioè pure vengono Dall'auda di qua Presa Un'altra volta Mamma mia Mamma mia No Alle spalle Alle spalle Porco cane Sono giocato Da solo Vieni qua Oh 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 Ma che è Uno scherzo È immortale È immortale Mannaggia Oh Poi dici l'insanita I ball Obzizianstid C'è basto Guarda quello Come campera Da pastifo Aspetta Guarda Guarda che cacchio Stanna fa Mamma mia Che numero Per amante Numero Per amante Che se ne è fatti In altri Poveri Una Peccato che Nel senso Nessuno che entra A prende Ste cacchio De bandiere Intanto me le sono Sparato pure In altro Guarda che cacchio Stanno a tipo Anto D E il panio Che sta succedendo Entra sta partita Spogane Regà Livello 40 Intanto Vieni qua Preso Preso In altri due Mamma mia Partita epica Partita epica C'è sta uno Che sta in terra da qua C'è sta qualcuno Che sta rinascendo da qua L'hanno ammazzato Perfetto Aspettatemi Aspettatemi No cacchio Vole prenderla pure io Allora Andiamo tutti subì Andiamo tutti subì Regà Che stanno Camperando Come porci Guardali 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 E guardali Mannaggia La miseria Oh Ancora quel cecchino Maledetto Ancora quel cecchino Maledetto Che continua a saltare E a fare ciò che vuole E a fare ciò che vuole Della sua vita Della sua vita Proprio Fa quello che vuole L'abbiamo presa No Come Come Non siamo riusciti a pialla Stiamo tutti là Siamo morti tutti Forza Aspetta Fatemi far un giro Un po' diverso Guarda Guarda Già sta là Con il cecchino Che vola Qua Possino Caricarlo Brutto Guardalo E vabbè Però devi morire Devi morire Devi morire Muori pure tu Perfetto Vai giù Vai giù Dai regà Qualcuno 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 Regà Dai presa Oh Presa No Non l'ho presa Cacchio Pempilo Mannaggia L'avevo proprio presa Ci hanno praticamente Dubbiato Però Questo sta sopra me Possino Caricate Brutto Campe Oh E mori Bello de casa Faccia la miseria Oh Guarda che cacchio Fanno quello che vogliono Fanno Certi veramente A sta partita Sono mega connessionati Ma soprattutto Lo sai che il cecchino Come sempre A noi mi stanno a capire Ultimamente Cecchini Straconnessionati Perché Non è possibile Oh Oh Esci Ancora Sto cecchino Veramente Assurdo È assurdo Quello che fa sto tizio Perché Non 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 Oh Regà Io ve lo giuro Col cecchino A me non mi muoiono Partita pubblica Con un colpo Non mi muoiono Con un colpo Ma che ve devo dire Ancora sta là Ancora sta là Ancora sta là Porco cane Però vabbè dai Ci possiamo lamentare Penso che abbiamo fatto Un bel po' Di punti Per la nostra Per il nostro obiettivo Tre ore Si abbassa E fa quello che vuole Vabbè Spero ragazzi Che il video Sassero di vostro Fatimento Se vi è piaciuto Iscrivetevi al mio canale E mettete un bel mi piace Sulla mia pagina di facebook Adesso vediamo anche Quanti punti ho fatto E ci vediamo Ovviamente Con tanti nuovi video Sempre qui Sempre Sul mio Canale Vediamo un po' Boh Boh Niva 7700 Al prossimo video Grazie a tutti Grazie a tutti